Tá mí is an míl an Paráid, Punta Corcaí, agus Paráid, agus slúl an bhúrgaí. Tá hosíban sa gábhíle sa héad. So tá mí dul ó hin. Nuair a hosímar bhí just flót a bhánagaí, agus an banna ceol agus so tá mí dul ó nap ó sin amán. Well, is an a haft go into the heart, agus go into team na heart, while bhún agus réanúí agus imsgéil agus ceachil, tugu si go léann sa bhil the Pádraig. The hosímar a Pádraig, agus an son bhí an banna ceolagaí, na flóta bhí gain ná pedirim sána lí, sin na ceol na bhúid siad, tána lildíal sa dín na lads, job anna bha, agus an dar a flóta bhí gain ná fada tid. Agus bhí si go húnta go fad. Tá si go húnta na lena óga a chuirtisteach agus nuair a hosmíad den gábhíle sa héan, tána leis sin ó imithe, so tá si go des lads óga a chuirtisteach agus a ddírum na flót. Tá go fada a chuir sús idir féad áthas in Sifína. When it's time of us and lads again the skits we Dina Tula agus we deal art and Lee agus Catherine an Gunnorgs Donald Trump agus Gakena. When it's an time of us and lads Ashkent agus tá sé dul bheá scap Leon. It's brand Magoni and Van Fever Clushin come on the road do lots come about party come about her coming up in airport account. I get touched to go to the lado gash can cost fluid or bound to know. When it's on the hand of us some Paráid and so Mela Hungara been shot low town Leon and Leon I guess been gaching a part of the football Torche gaching like hele loch fiachant the floats been a glock apart I guess gaching I guess been kelor more or Lala Pádraig and so Mela I guess when we're going to on a hand of us. Tá sé na háchtú an chréad a bhí green agus tá lán obair i Stockholm. Tá mí na súga lena sé raig ó cúpa bhí léile, tá súga.